Malaysiar mazé añárar asé de Rohingya bái boin ókkolor uldha, Malaysiar bácinda ókkol, Malaysiar decór manúic ókkole uldha awaz ókkol tuler, bibinno campaign ókkol gorer. Onora deikkó online or mazé, social media r mazé online petition goijjé de Rohingyare remove goríbolla Malaysiattún. 3 lak over maincé sign goijjé. Malaysiar government ore dedde óile government e ze hono ekkán step loite baiddó. Zendilla niki Malaysiar mazé, fottí ekkán decór mazé ze decitta maincór bicí power táke government ottún baró. Ei jinis iín óiye edde yiánor mazé Malaysiar zennúa SUHAKAM buli hoiyóre uggúa dhai asé, Human Rights Commission, human rights loiyóre advocacy gore, human rights or babote ham gore. Ítaró bicí ocántir sáte yiánore zahér goijjé ar fúañti fúañti ekkán statement ore bair goijjé. Te hás gorí añárar adoijja Rohingya báiyain ar bóinain ókkol, onora fottí ekzonore ekkán jinis hoitó mone hoódde kiyán hoilé, onora zanon añára Arkanottún Moge ar military government e añárare mariyóre fúrai féler, hótom gorí féler de thaimor mazé añára zeétte decóttun añárare baijja baijja durai di féler, é thaimor mazé añárare honó dece no gosódde thaimor mazé añára Bangladecór mazé bicí issá manúice zaga faiyí, ar kissú manúic Malaysiar mazé sára loiyí. Toi yá bade de asé kissú manúic Bangladecóttunó Malaysiat giyé de endilla asé. Malaysiar bácinda ókkole social mediat lekaleki goródde mutabek bibinno cúñço hañço jinis ókkol ítara tuli aner, zendilla niki ítarar decóre, ítarar society re, ítarar environment ore añárar Rohingya bái boin ókkole ottisari gorér, hósora gorí féler en hoór. Yáni ítara hoitó sádde ki fan hái ziyót fan besi féla, unhygienic hás ókkol goré, ziyánor duara añárar environment or mazé bibinno fuk zuk ókkol aiyóre manúic ókkol bicí biyaram loiyóre hoctho fadde asé. Añára zehétu mane tóssara mikkáma ói giyói goi, añárattún zar háñcor mazé eddúla mikkáma hoitó sailé foriyar háñcor mazé, zeçé añárar théngor tólor meçi nái. Toi yíanolla bóliyóre añára fottí ekzonottú zendilla niki ek góror mazé zodi añára sára loi dóile, taró manúic ókkole muhábbot goré fán, taró manúic ókkole aró bicí modot goré fán goríyóre sola foré. Yáni ehóno añára ze ze decór mazé así, especially Bangladecór mazé, endilla Malaysiar mazé, zehétu ehón ekkán Malaysiar mazé concerning issue uçí aiyér. Malaysiat manúic ókkole onora social media gáñçode manúice dekíban, ítara bibinno comment ókkol gorédde, onora eçé video mazé yó dekíban. Manúic ókkole comment gorédde kiyán hoilé añára Rohingyare bicí muhábbot goittám, lamba time foijjonto muhábbot gorí aiyír, kintu tarár kissú behavior, tarár kissú unprofessional, unethical activities or zoriya, hamor zoriya añára ítarare lamba time foijjonto ki gorí no farir, ítarar ottisar iínore añára sói no farir. Hé, no dóile añárar kissú, beggín noóileyo kissú manúic ókkole mani ze hamgín Malaysiar government or uldha, ze hamgíne Malaysiar manúic ókkolore ki gorér, disturb gorér, e dóronor ham gorónor zoriya, ezzonor zoriya bout manúic ókkol hoctho far. Bicí issá manúic zeén tará social campaign gorér, Rohingyare remove goríbolla Malaysiattún, ibár mazé kissú maincé yó gom gom lekédde asé, ítara hoitó sádde, ze manúice añáráre respect goré, añára ítarare wafes respect diyum de. Toi ítara buzáito sádde zeén tará añára citizen ói baade yó añára añárar decór kanunoré, law re añára bicí mani, ar government or niyom kanunoré mani. Toi kintu Rohingya ókkol zeén tará asé, ítara sorkari ainoré no maner, ar hás gorí zeén tará elakar public Malaysiar manúic ókkol asé, ítarare somman no goré, ehá tokke ítarar loi misbehave ókkol goré, en hoiyóre lekaleki gorédde asé. Yíanolla bóliyóre onora Malaysiar mazé ze báiyain ókkol asón, añára adoijja báiyain ar bóinain ókkol, onora fottí ekzone Malaysiar zobinor mazé tákileyó, ze decót asó, Bangladecót ók, Malaysiat ók, Saudi Arabot ók, fottí decór ainoré, kanunoré maniyum, ar e decór maincór luksan ó de endilla ham ókkol no goijjum. Ar faille e decór manúic ókkolore modot goijjum, ar e decór manúic ókkolore izzot goijjum, ar e decór ain ókkolore bicí añára maniyóre, niyom kanun maniyóre soliyum. Ehón zodi Malaysiar publice zodi añára Rohingya báiyain ódder bóinain ókkol zeén tará Malaysiar mazé asé, iínoré zodi Malaysiar public maincé zodi no saádde óile, Malaysiar sorkarottú noóile social mediat mazé dahá zadde motafek, Malaysiat mazé zedún Rohingya asé, Rohingya iín beggúnoré noóile uggúa Malaysiar island diyar mazé loi zagói foribó, noóile same manúic iínoré refugee camp ot loi zagói foribó, noóile manúic iínoré ziyólot loi zagói foribó. Endilla añára ehón ze kúla sabafe hás gorí hoitó gile, Malaysiar mazé añára Rohingya báiyain adder bóinain ókkolóre, Rohingya refugee ókkolóre beca beci cúzuk subida diyé. Añára fottí zone yián no goijjúm de ki, ze cúzuk subida diyé, híin zendilla diyé, héndilla hári no féla fán ham ókkol goijjúm, hári no féla fán no goijjúm. Yiánolla bóliyóre hoitó mone hoódde, añára Rohingya bái boin ókkol, onorá ze cúzukkán faiyón, yiánoré hazot lagaiyóre, ze decót tákor, hé decór gobormentor ainoré mani, hé decór pablikoré muhábbot gorí, izzot gorí, onorár fuain cúain ókkolóre faille fonná foráiban, héndilla training ogaira diban, zaáte mani ziyánt asé yíanttú kessú cíkiyóre, mozbut boniyóre, añárar woton óilde Arkan, Arkanot zaiyóre, añára añárar hók loiyóre wafes zaiyóre, añára Arkanor mazé táki fari fán goríyóre, nizor nizor fuain ókkolóre elóm loiyóre woton rakó, elómoré cíkka do, mani elómoré foró, elóm foribar mouka gorí do, mouka nize tuailo. Te hás gorí yián onoráre hoitó mone hoór. Te hás gorí añára Rohingya youth, nojuwan báiyain bóinain ókkolóre aros goittó mone hoódde, onorá social mediar mazé bicí lekáleki dekór, Malaysiar mazé anti Rohingya social campaign soledde ibár mazé onorá ulda fulda kessú lekáleki no goríban, onorá bicí thánda tákiban, nizam mari tákiban. Ehátokke faille tarár loiyóre coordination goríyóre advocacy goríban, taráre understanding diban. Yián óilde añárar torfóttun onorár hañsé aros. Te hás gorí añára fottí uggúa Rohingya báiyain ettefakor sáte fottí zone ador doya goró fán gorí solibálla añár torfóttun aros. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.